þú ert ekki látt að sækja listneigðina, skils mér. Er það ekki fjölskyldinni? Jú, Ásmundur fyrir bróður minn, svona. Ásmundur Sveinsson? Já. Og hérna ertu bara að leggja stein niður. Þetta eru köttur sem liggur hérna bara á stéttinni eða pallinni fyrir framan húsið þitt. Og svo eru mjólkubrúsarnir, hestur og belja þarna. Það meira. En þú, ég sé að þú ert aldrei hrifin af köttum. Það mikið kisur hjá þér. Já, það uppáhalds dýr? Nú, ég veit það nú ekki, það bara mér gengur eitthvað betur með það. Svona. Já, þú sér kannski út úr því kattar. Svo sitið svona. Já, beggja vegna. Ert það að selja þetta? Já, ég hefði svolítið að selta því. Já. Þetta alveg... Já, það stór kista hérna. Ertu að mála hana? Sem ég var að mála, já. Já, já. En það er þetta ný smíði? Já, hún nýleg, það síðan 1990 sem á hana. Já, já. Norsk kista. Já, já. Já, þetta bara verið víðar litur á því svo mála þú. Ég mála nú reynda bara mestu við á þessa, þessi var mála og var svona... Já. Það hérna, nei, sveimi þá ef Árni Jónsson er ekki hérna. Ég held að þetta sé Árni Jónsson. Er þetta gert meðvitað að hérna ná Árna Jónsson þarna? Þegar ég var búin að mála þetta fyrir jól, þá komu myndir af alþingismönnunum í einhverju blaði Já. Og ég fór að reyna að tekna þeim, það er alls ekki neitt í tilefni þessa nei, valdraða sem nei, að hætti. Nei, ég veit það.